Bamo. Rimchakso sakantikon ia gitalgipa video-ni jan vlog video. Aro da·alde vlog video-ko shoot ka·enga. Pringo indake ong·a, jensalo anga news sandengachim. Uno kobor man·a dada jerimang i·para maibani Shillongoni. Dake mena Shillongoni i·bana ja·mani dada jeriko bilongen namnika. Aroba bia Shillongoni ong·a, nigen ua EJF ba ian staff worker, ia UASI-ni. Aro angaba an·tangde UASI-ni saksa member ba ICU-ni agana gita man·gen. Na·simangna skango aganachim anga ICU-o join ka·a, nigen anga ICU-ni saksa member, na·simang sakantian ma·sia. Ia mena ICU-ni member ong·ani ja·mande angaba bini session-rango ua bilongen nama aroba nigen biko grongna sika aro salantin news video tarie tingtinge mena tarie tingtinge aratpila baita tarigenmo. Indiba salsa salgnirangde on·titi chill out ka·na gita nanga. Indiba mijal anga sakama. Aditan sakame mena anga chigalaba chigaljok changgittamrang. Demna da·alde namangkala unan on·titi refresh ong·na gita nokoni ong·katbajokchim. Gen bisongde i·basojok dadamangde. Gen chingade ja·man chake mena angming Manchester de. Un Manchester Cheran ba Manchester TV-ni na·simang nina gita man·gen uno. Tele dongbaha uni ja·mande ramarangkoba nika nikja dakangjok. Aditan ramarangko sandi man·asa ramarangko sing·esa chari i·baha. Damne jensalo ong·ona mitingode neng·ara neng·pretjok an·tangde milemingna, milakon ong·e ra·engjok. Aditan chu·ako dona nanga damde. Ogonbako na·simang Manchester TV-o nina gita man·gen. Da·o na·simangna biaprangko mesokatgen. Ian songmading ong·a. Aro ia da·o ian re·bara na·simang niangna gita man·gen ia biap aditan. Ga·iso ia chibima. Ian mitamrang milsipienga. Iarango gadi na·simangna mesokatskana. Ian na·simang nina gita man·gen biap aditan sila. Aro uamangde milsipina i·bara. Dara jare! Uamang milsipina gita Shillongoni aditan chel·e i·bara. Shillongoni ia chi Williamnagarchini i·bara. Da·o songmadingo. Aro da·o na·simang ia topi gani nikatgipan dada jeri ong·a. Bia Khasi ong·a. Jeri Lyngdoh. Bilongen Garo A·chik ku·sikba man·a. Milsipinaba bilongen namnika. Itor. Baitamang man·jok? Na·song ru·utang ru·utkuja? Adha ghanta. Dake mena chingni memberrang ai wachiba donga. Sakantian apsan i·bara. Da·o uamangchiba re·anggen da·o dada jeriming golpangna A·chik ku·sikchi golpanggenmo. Bia Khasi ong·a, indiba Garo ku·sik bilongen nambe man·a. Na re·ba mitingo neng·ama neng·ja? Maiko, Shillongchini i·ba mitingo ma, ma Williamnagarchini? Shillongchini i·ba mitingo. Ai, Shillongchini de mamung problem dongja. Oh, problem dongja mo, mamung neng·nikanirang doba. Ino Williamnagarni ino nasa. Ian dada jeri ong·a, ia Shillongchini ong·a, na·simangna da·o agana. Dake da·o fishing-na i·bara. Iba. Shillongchini ya, kalau. Dake da·o Williamnagaroni i·bara. Neng·ama neng·ja, a·bri a·kong dona? Neng·a, andakpile. Neng·a. Jasarang exercise ka·e i·ba anga. Oh. Jode man·jawachim ja·china. Jasarang exercise ka·nasa, ka·esi i·barana. Ong·jode man·jawachimna. Dada jeri aganatenga, bilongen an·sengana, an·ching Garo Hills. Deken bisong indita chel·aoni ianona re·bara. Aro chingni dolrang uchiba donga, uchiba da·o re·anggen jol jol. Ia rikam rikam ia songmading chibima ong·a mai, ia chibimako mai minga chima an·tangde ma·sija. Grikna ia chibimako mai minga? Simsang? O, iaba Simsangan ong·a ia? O, iakoba Simsang mingana? Apsan connected. Ha? Rongmande wari mingana iakora Simsangoba. Simsangni bak diba, bak ong·katgipasa jokna. Aro ai, orang auna giparang otokenga. Inonde network man·ja. Network bi·saba man·ja. Iba bilongen an·sengta biapde. Na·simangna agana sikan dakpile neng·a. Dakpile kramchiba ong·eaha. Da·o aditan ogonbana gita nanga. Bewale chel·a. Ukonan an·tangtangrang ong·aha. Lekin an·tangde milani kri ong·e ra·engjok. Iba biapde bilen ka·sina ia anga kosakchi on·titi diobara. Ua ka·machi mi bijak song·giparangde song·tokenga. Chide chiringsajok. Neng·ana on·titi ganggalate roengjok. Iba ia video-ko anga upload ka·gen ta·raken. Na·simangni uban video ba network dongja video tarina gitaba. Iasan. Tango fishing na·tok man·a man·ja mesokangna, na·tok man·a ong·ode mesokatgen, na·tok man·jaoba mesokjawa. Ai, ua na·simang nina gita man·gen. Da·o wa·al song·enga. Chiba kam ka·tokenga gimikan i·ching ine do·o, chiba ra·enga. Uno milsipigiparang pe·tokenga. Aogiparangba aotaenga. Sanggipa chinga chi ringna gita chi gitari katahachim, indiba uno da·o chi mitchiaha, an·ching ga·akdapemina. Indiba da·o chinga uchi chiringchiniko chiko on·e ang·enga. Iano brother Manjit bai ang·enga, ia botolan chona, indiba botol dal·gipao kon·ade angade ang·enga. Ramarangbani gan ga·chakja. Brother Kerbor. Hello. Nang fishing de dongjajok de. Brother Joshua. Hello. Ni. Garo man·a bising de, ka·su ong·oba. Sibo, sibo. Chi, chi, chi. We are going to bring some water from the stream. Uno chiring damsa jokgipa donga. Uchiniko da·o chiko on·a ang·enga. Uno sakgnio na·tok. Inga. Ia da·o chinga chiringon sokbajok. Ia chiring songbegipa bilongenchiba rongtala de·siako nikanga, da·o chinga ino chiko on·a i·baenga. Neng·tokjok. Chi i·bara. Ia gita. Ia chiko on·ania. Botolo bang·a. Kanggipa chi test ka·e nina nangchenggen. Chide bilong ka·sina. Mukaraiba. Botol. Raigenba. Ramarang namja. Bia be·chik chomai. Ha? Juta gitchamra. Ba. Pamo. Wah. Nare kora guang kora mekenga. Ia guang nede, ede rokom sakgipa guang. Cha·na man·enga direct anga. Ikora cha·na man·ama? Cha·na man·a aro so·enga cha·na nemangan. Toamaira, mitimama? You will eat that one. Ian Shillongni manderangba ma·sigijachimda, da·ode bijangba cha·na mingjok. Wait, wait, wait. I'll take a video. Iakora so·e cha·genma? Oh, Kerbor. Brother Kerbor. Yes, yes. Do you want to eat this one? No, man, I better die, man. No, you won't die, na? It seems very tasty. I don't know, man. Are you seeing for the first time? Yes. It's very scary. It's very scary. Not tasty. Do you want to try once? Naha. Hey, wait, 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 wait. Oh, she's so fast. You eat. Hi, hi. Brother Kerbor, try once. Try once. Na·simang donkaha, mai maiko cha·a. Ta·bilchu, nagreba, jo·ongrangkoba cha·ataia. Dakemna nisoenggipa sakanti mitela. Ian da·alni vlog video, mikkangchi vlog video ka·ma ka·joa niainok. Indiba da·alde vlog video ka·enpa, indita salni ja·mano. Ian na·simang namnike ine ka·donga, da·o chinga mi cha·e ringemna ua do·o kapgipako cha·emingna, jinma apsanegen, kosakchina doangtaigen. Bye bye. Da·ode chinga mi cha·manjok. Da·ode nokchi ang·pilgenok gimikan. Je je bosturangko ra·bachimarangko ra·angpilgenok. Damde. No ex-girlfriend, no pollution. No pollution. Hey, what are we gambling here? Da·ode re·anggenok jinma apsan. Line, line. Da·o. That's why he buy everything now. Buy printer and all, no? Computer, laptop, house. If you take picture here, it's good, na?